Ay tecbeḥ ddunit, limer ulac yir tiṭ neɣ timetti, limer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli, bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yalek lɣiḍ. Ɣas d aɛadur, ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣeɣ, nḥafeɣ lesnin di tseddawit. Ɣef tikti-w d yiswi-w ad ten-awḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. D lgama i d-ufiɣ iɛuyṛ-iyi, ibedden deg udem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi. Iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d win ay yaf azekka. Ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit, asma t-yejmeɛ uẓekka. Yelha lxir. Amek i tḥusseḍ i yiman-ik? Iɛedda-k cwiṭ ineɣs-ak? Awah, ḥusseɣ am wakken rrẓen akk ussan-iw. Ur ẓriɣ d acu i yuɣen. Ah, tura ad yeqqel-ak iɛeddi. Ah, buha yelli-s n Ɛli. Tikkelt-agi ad iniɣ d ayen kan. Wlid, ur d-qqar ara akka ula d keččini. Mazal lbaraka. Iḥeqqa, Masinisa mazal yekker? Ah, Masinisa meskin zik i yekker. Yeffeɣ iruḥ ad inadi lxedma. Voilà. Ula d netta meskin gla s yis. Wwten-t si tura iɣeblan n ddunit. Ikcem-it uɣbel d amecṭuḥ, yezga yettḥebbir fell-aneɣ. Akka nerwa lehmum n ddunit. Ad ten-ikkes Rebbi fell-aneɣ lehmum-agi. Ncallah. Ɛlxir a Mass ldiraktur. Axir. Usiɣ-d ɣur-k ɣef yiwet tɣawsa, ma ulac uɣilif. Anɛam. Ttqellibeɣ lxedma. D acu teɣriḍ? Ɣriɣ gestion. Tewwiḍ-d CV? Anɛam, atan dagi. D acu, Anɛam. Sḥassfeɣ. Ulac axeddim ar ɣur-neɣ. Ulac? Ah, ulac. Ata CV-agi-inek. Maɛlic. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Ay ddunit, ad teɛreḍ acḥal i tesdawit akken ad d-afeɣ iman-iw di la décharge publique. Akka. Ilaq ara akk ad tiliḍ d aɛiban, ur fhimeɣ ara. Meḥsub d nekk i yebɣan akka. Imi ara d-afeɣ wa iɛawnen, ad xedmeɣ takebbanit. Ih, deg-s ad xelqeɣ axeddim i yiman-iw, u ad sxedmeɣ wiyaḍ akkit. Yernu yelha même pour la production nationale. C'est bénéfique. Ih, telha même pour l'économie. Meɛna akka, ulac tadrimt. Amek ara txedmeḍ akka? Yefka Rebbi taswiɛt n lxir. Voilà. Ur ɣriɣ ara, ad ṭṭfeɣ amkan xir n win yeɣran. Ordinateur, tilifun, u lbiru weḥd-i. Tneɛneɛ wussan, tneɛneɛ. Ad k-waliɣ a Masinisa. Ay aɛiban. Ma d 4 snin i tekkiḍ di l'université i d ṣṣeḥ, neɣ d lmaɛrifa? Kullec d tamusni. Kullec d lmaɛrifa. Ad d-tegriḍ akken i tettmeẓra. Ad tjemɛeḍ zzbid deg iberdan. Tagi teɣleḍ. Acu akka tuɣ? Wala tagi da. Kif kif. Acu ssiɛqa-agi? Ad nwali tagi daɣen. Teɣleḍ. Acu-tt tagi tura? Aziẓahir-agi ara yesserwat kan, waqila. Allo? Zahir, arwaḥ, arwaḥ kan, ḥwaǧeɣ-k deg lbiru. Tura, ha? Acu-tt? Aw. Bonsoir la walu. Ncallah akka d lxir. Ass-agi Busɛed zik i yeffeɣ. Awah, yeffeɣ tafejrit. Yak nniɣ-am-d ad s-kecmeɣ. U yerna ad yexdem di lbiru. Ẓriɣ ula d nekkini tamusni-inek teǧhed. Argaz s wergaz, Rebbi weḥd-s. Ihi akkagi ad refdeɣ aqerruy-iw. Ad zuxxeɣ akken ilaq. Zux, ur ttaggad. I nekk akka, ad ɛeddiɣ. A wlidi, sani ad truḥeḍ? Qqim ad teqqimeḍ deg uxxam, neḥwaǧ-ik. Nekk neɛma tameṭṭut ččan-iyi lecɣal. Ilaq ad ruḥeɣ. Lecɣal-agi-inek ugin ad kfun. Idrimen-a. Idrimen, idrimen, d idrimen n baba i la tettṣerrifeḍ. Ay xti, ǧǧan-aɣ seg wawal-agi, idrimen n baba, kul ass i tt-id-tettɛawadeḍ. Ur yeɛǧib ara wawal n Buḥin. Teẓriḍ? Teẓriḍ lukan ad k-faqeɣ txedɛeḍ-iyi? Tlezmi ar d ak-rreɣ ɣer les bottes. Ad k-rreɣ s ijerbuben-nni-inek. Nekk i k-id-yessulin seg udaynin ɣer taɛrict. Ad ak-ɣelqeɣ les vannes. Muc mačči d nekk. Ṣaḥ. Kcem. Anɛam a Si Ɛumer, tsawleḍ-iyi-d? Ih, ih, arwaḥ, qqim. Yerbeḥ. Ih, walaɣ les factures-agi, cbiḥ d Rebbi ɣelṭent yakk. Ilaq ad afeɣ la somme n 700 melyun. Ufiɣ kan 500. Aw. D acu les factures-agi? Twalaḍ lluzin? Ih. Sselɛa-nni nezzenz. Tinna mu nexdem recyclage. Ih. Ih, tinna mačči s ssuma-agi tt-nezzenz. Awi-d kan ad waliɣ les factures-agi. Ah. Ad tafeḍ lkunṭabl-nni i iɣelṭen. Ad k-id-fruɣ ugur-agi. Xas kkes aɣbel. La prochaine fois, balak ad nernu naf lɣelṭa am tagi, ah. Yerbeḥ a Si Ɛumer, yerbeḥ. Iḥqa, recrutiɣ-d sin ixeddamen. Yiwet d taqcict, wwiɣ-tt ad texdem la réception. Aqcic-nni, c'est un diplômé i tesdawit. D'accord, d'accord. Ruḥ, ruḥ tura xdem ccɣel-ik. Yerbeḥ a Si Ɛumer. Ǧǧiɣ-k di lehna a Si Ɛumer. Ruḥ fi laman. Attan diɣen tḍehher-iyi truḥ-d. Ay teqsed-iyi ad teffer. Ad tt-isenṭeq Rebbi ar lxir, axaṭer dayen tikkelt-a tɛedda tilas. Tɛedda-tt. Teẓriḍ. Akka d. Ur ɛemmer ara yeṭṭef d tasga. Ccifuha d lxir kan. Yecfa-am tazmert-iw. Yeffeɣ ur tesɛiḍ i t-yuɣen. Lxir d rrbeḥ. Yekcem-d yeɣli s lqedd. Lmalaykat. Acu i k-yuɣen, acu i k-yuɣen ay amɣar? Ay qqar rrẓen akk yiɣsan-iw yerna fecleɣ. Ad d-yawi Rebbi ccfa. Dda Sliman meskin deg wasmi d-yekker d amberz d lehmum. Ayen akk ur yi-d-tesrebḥeḍ ara lxedma n mmi? Ɛni yufa lxedma? Ur sliɣ ara ihi. Yufa lxedma di ccarika yerna di lbiru. Nekk akken ẓriɣ ur yeɣra ara akken ad yaf axeddim di lbiru. Iḥuh, ɛni ala win yeɣran ay ixedmen di lbiru? Ih, amek i? A ziɣenna, ur txuṣṣeḍ ara ula d kemmini. Kif kif-nkent akk. D argaz-is ayen yesɛan timusniwin. Ad tt-ijɛel ayen yefka. Yezmer lḥal. Ncallah Masinisa am ass ad yaf lxedma yerna s leqraya-s. Deg wawal-im ar win Ṛebbi. Ayun. Ncallah ad d-ɛeddin waya tickarin-agi. Wissen dɣa Samir amek i d as-teḍher. Ma ad ssiwleɣ, steqsiɣ fell-as. Allô. Azul ay aḥbib. Amek i tettiliḍ? Ah, ça va, lḥemdulillah, swal fell-awen. Ihi, anda akka d-tegriḍ? Ah, ḍar kif kif, ok, ay aḥbib. Ah, kif kif, ula nekk ulac axeddim, aql-i ttbrikuliɣ. Akka. Déposiḍ kra les dossiers? Kif kif, kif kif, ulac anda déposiɣ ara. D acu akken ay aḥbib-iw? Ur k-itteffeɣ ara leɛqel. Ruḥ-as kan s ttawil, s ttawil. A Rebbi frant. Akka, awa, ilaq ad nemyager rebɛa n wussan ad nqeṣṣer face à face. Awa, tlaq, tlaq lqaɛdat-nni n zik, xuṣṣent. Ah, ḥaṣer, ussan teddaw ur ttuɣalen ara yakk. A Samir, akka d-sawaleɣ s les unités, mačči baṭel. Idrimen ulac, ad tettwaliḍ. Acu ara k-iniɣ, ad nemɛawad yiwwas. Allah, ad nemyager, ncallah, akka. Tanemmirt-ik a ḥbib. Aya, bye. Ṣaḥit a Samir, ṣaḥit. Aywan. Votre correspondant est injoignable. Votre correspondant est injoignable. Ah. Cfet axeṣṣar-agi. Ayɣer akka a Si Ceɛban, ayɣer? Allô? A Si Ceɛban, ad ṣṣbeḥ ara k-id-sawaleɣ ɣer uportable-ik yexsi. Iruḥ tura ar lbiru-nni, ḥwaǧeɣ-k. Tout de suite. Aya, ṣaḥ. Wissen d acu akka bɣan wigi? Ih, d'accord, d'accord. Ih, ma yehwa-yak ad nemɛawad mbeɛd. Ad k-in-ɛiwdeɣ. Ih, d'accord. Ṣaḥa, qqim di lehna. Ah, cukkeɣ d abrid i sen-iɛerqen. Neɣ ahat d Ṛebbi i ten-id-iceggɛen. Wi yeẓran. Télé facture. Oui. Anɛam a Si Ẓahir, d lxir kan? Ah, d lxir, d lxir. A la facture-agi txedmeḍ akkagi ad tesfaqeḍ-tt. Yeṭṭef-aɣ Si Ɛumar. Yeṭṭef-aɣ? Yeṭṭef-aɣ, ih. Ah, ad kent-id-fkeɣ. Ruḥ rectifier-tent-id tout de suite. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Yerna d kečč i yi-mekknen, tenniḍ-iyi-d ad neddem di la somme-nni. Ah, ṭixer-ak i wawal zzyada. Ad k-id-qqareɣ, ruḥ rectifier-tent-id tout de suite. Yerbeḥ. Ncallah kan ur yettxemmim ara akken nniḍen Si Ɛumar. Mulac terwi. Annaɣ a Ǧamila yelli, ur yewwi igenni wala lqaɛa. Deg frutan a lkays. Amɣar d amuḍin. Masinisa ar tura ur yufi lxedma. Aɣilas di teɣmert. Illa Rebbi d aḥnin, ur ttagad, ur yeǧǧi yiwen, tiyersi icudden ad tefsi, ad d-yecreq yiṭij-nwen, tiniḍ-as i yi-tenna Ǧamila. Wi s-yennan ad d-iḍru yid-i wannect-a? Neɣ ay ddukel tafebrit i terriḍ ar daxel ay ul. Ad sbeggineɣ-asen-d akk akka deg uxxam. Axir akken, ula yesen-ternuḍ msakit. Mselxir a mmi. Mselxir a ɛemmi. Maɛlic ad k-steqsiɣ? Steqsi-d, ulac uɣilif. Ini-d, iwumi teznuzuḍ ticekkaṛin-agi tjemɛeḍ akka dagi? Tura kan acu ak-iniɣ? Nekk jemɛeɣ-t-id. Nniɣ-as ad d-ɛeddin wigi yettaɣen l'aluminium, plastique, uzzal, ad s-d-zenzeɣ. I lukan ad yi-d-tezzenzeḍ nekkini? Ulac deg-s ad k-d-zenzeɣ. Ameɛna ini-d, Iwumi-yak-tent? Tagi d lxedma-inu. Sɛiɣ une entreprise de recyclage. Meɛna acḥal i tzemreḍ ad yi-tezzenzeḍ? Acu ara k-iniɣ? Tura ki jemɛeɣ-t-id, ssuma-nsent ur ẓriɣ ara. Meɛna ayen i d-tefkiḍ qebleɣ. Ha-t-aya. Ana meɛna ur ma ḥebseɣ-d. Aya. Ha nti. Lḥeqq-ik. Meɛna cukkeɣ dagi wwiɣ-ak. Maɛlic, maɛlic, wellah ar testahleḍ akteṛ. Mbeɛd ad d-tas la camionnette bâchée, efk-asent icekkaṛen ad t-awin ɣer lluzin. Nekkini ihi aql-i ttɣawaleɣ, ad ruḥeɣ, ǧǧiɣ-ak lehna. Di laman, xas kkes ugur. Kcem. Ah, Si Ẓaher. Amek? Ça va? Ça marche? Ça va, yezmer ad d-tiniḍ ça marche. Ah, bien. Zgelli kecmeɣ ɣer lbiru n lpatron. Hedreɣ-as fell-ak. D acu akka s-thedreḍ i lpatron fell-i? Nniɣ-as recrutiɣ-d yiwen uxeddam compétent. Nniɣ-as yeɣra i tesdawit. Ḥader, ma d agella yesteqsa-k-id, ini-as diplômé i tesdawit. Kkes aɣbel, ma yesteqsa-yi-d, ad s-iniɣ je suis diplômé di tesdawit, ɣriɣ i l'université. Safi, ɛla ḥsab akken fehmeɣ, lpatron-agi-nni yesɛa luzinat n recyclage, neɣ ala? Oui, yesɛa 150 ixeddamen. Donc une équipe tetteffeɣ ɣer berra, ttawin-d l'aluminium, zzǧaǧ, uzzal. Dagi d l'administration. Yesɛa daɣ tkit yiwen ukunṭabl. Akunṭabl-nni yesɛa lbiru juste rrif lbiru-inu. Tfehmeḍ? Alammi d tura kan fehmeɣ mliḥ. Bon, tura ma yella acu teḥwaǧeḍ, tilifun gar-aneɣ. Ok, mon patron. Ayen ḥwaǧeɣ, la tilifun. Aya. Bus, bus. Ya Ṛebbi. Ya axi, Si Ẓaher, ya axi. A tigi nettawi-tent ɣer lluzin. Nxeddem-asent la recyclage, ama d plastique, ama d uzzal, ama d le cuivre, l'aluminium, ayen tesɛiḍ awi-t-id ad t-nawi. Ass-agi ad tsemḥeḍ ḥareɣ cwiya, ttɣawaleɣ cwiya. Tanemmirt-ik. Ruḥ ad isahel Ṛebbi. Ziɣ d tidet acu d-yenna urgaz-nni lɛali. Yesɛa lluzin, yernu yessexdam imdanen ɣur-s. Ih, imi akka ad kemmleɣ kan ad jemɛeɣ. Yuqa anda ara jemɛeɣ. Ad kkseɣ nettoyage, yelha mliḥ ɣef l'environnement. Amek qqaren wat zik, bedd ad twaliḍ. Ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Ihi atan akkin. Lemmer qqimeɣ deg uxxam, amek ara d-awiɣ ciṭ-agi umeṣruf ass-agi? Ih, sya d asawen d wagi d axeddim-iw i leɛḍil. Cukkeɣ d lawan. Ad kkreɣ kan ad rejmeɣ. A tamɣart, Masinisa-nni han iɛeṭṭlen, ncallah kan siwa lxir ur t-yuɣ wara. Ahat ur yufi ara kan wa t-id-yawin, mačči d leɛwayed-is. Masinisa d argaz a baba, ɣas ur ttaggad ara fell-as. Ẓriɣ, ẓriɣ. Ameɛna ur neksan ara mmi, d tagi d tasa. Iwa, yak kan tettxemmimeḍ ay amɣar. Yak teẓriḍ iruḥ ad inadi lxedma. Iẓra acu i ixeddem. A yelli-s n Ɛli, aql-aɣ di ddunit deg wayeg amdan ad ixemmem. Ɣur-k lḥeqq, d netta i d amenzu-nneɣ. Ass-a werǧin ad d-yuɣal ar ddunit. Nekk lḥiɣ s nniya, Ṛebbi ixeddem ccɣel-is. Sebḥan Allah, acḥal n yedrimen i yi-d-yefka. Akka, wagi d ddɛawi n lwaldin. Tura akka ad kemmleɣ ad xedmeɣ akkagi di leɛḍil. Akka, amar ad d-rren deg walbeɛḍ n ccarikat. Ur ẓriɣ ara ma s-iniɣ deg uxxam neɣ ur s-neqqareɣ ara. A ldiplum-inek ɣas cerreg-it, irgazen ufan-d ixedmeɣ ay uḥric. Iɛǧeb-ak i yiman-ik. Ur ẓriɣ ara d acu k-xedmeɣ imi d-theddreḍ akka. Meɛna maɛlic, yella Ṛebbi. Netta ara ixedmen ccɣel-is.